government pass ma khainai. Hai khe chubachu. আমরা কিছুক্ষণের মধ্যে আমরা তিপ্রা মথা টাউন থেকে এই প্রতিনিধিদল মহাশয়ের কাছে আজকের আমরা সাবমিট করার জন্য, Chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsithwng, chini bubagrani mwktwng, ao ta kwlaisithwng, chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthang. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini YTF, TWF, Tipra Motha, TISF ni joto warrior tongo. Ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo tei chobani chibai. Norok jotono saimano. Norok jotono saimano. Tini Tripura haste gwnangwi chini o deputation. Tamni tei o deputation. Abo kwbangma lukurok siya. Thansa o hamjagwi manya. Thansa o phaimaya kwbangma borok tongo hai. Tini chini o deputation ni point. Chini Tiprasa Tripartite Agreement, Government of India, Government of Tripura, tei Tipra Motha bai je agreement sign khaimani 2nd March 2024 o. A agreement sign khaijakma twi chwng tini to the governor through video khaiwi chwng abo dati dati implement khainani wngthung hwnwi central government no chwng o deputation rw hai. Second point o tongo VC election, village committee nirbachon. Last 2026 o, 2016 o wngwi thangmani, tabuk 2024 wngwi tongkha. Tiprasano discrimination khaiwi, Tiprasano khagwi, ADC area no khagwi, o government tabuk je discrimination wng tongmani twiwi Tipra Motha naiwi tongmaliya, aboni twi chwng tini deputation, second point. Third point, 125th Amendment Bill of the Indian Constitution. O 125th Amendment Bill wngkha hwnkha khe chini Tripura raija o chini direct funding hoite kwbangma tabuk teibo sujug subida abono bo dati dati bill pass khaiwi suru Tripura haste o simiya across the North Eastern state of India. Abono 125th Amendment Bill pass khaidi hinwi chwng tini o deputation rwmani hai se. Tini o deputation o phainai chobani takhuk tei bukhuk song. Norok nang belai no paiphlaiya hambai maro. Tamni hinba norokni poito, norokni biswas, norokni yoksama mana muchungmani bubagrani bisingtwi norokno phainani bising jotono ang salute khaio hai se. Chini dopha kwlwngwi tongma jorao kwbangma chwngno oroi poroi khainai naima jorao chini bagwi Ishwar mwtaini rupnai achai phaimani chini se chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur hai se. O jorao chwng logi rimani hwnkha khe, o jorao chwng bono poito chaimani hwnkha khe, Tiprasani kwpalni birman tei kakliya hai se. Aboni bagwino ang sanani naio, chini tini o block deputation wngmani bisingtwi bwskango teibo deputation kotor kotor wngnai hai se. Bwskango hwnkha khe, chwng na hwnkha khe DM ni thani deputation nai district wise. Abono karwi bo wngya hwnkha khe bwskango direct Governor House bwskango Agartala o thangwi deputation rwnai hai se. Chwng poito ma tongnai, ready ma tongnai hai se. Je dophani chobano poito tangya, a dopha salsa komorwi thangnai. Achaima ha nini yaphao kwrwi hwnkhe tongthai bo nini salsa komornai hai se. Aboni bagwino chwng tini o chobano belaino kubui, belaino kwthar wngwi chwng poito ma chanai chini bubagrano. Tini chwng o deputation ni paimani yagulo ang koinai chini joto amchaini chini kha kaham warriors rok, TWF wngthung, YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, bwskango thansa kaisa baksa khe bubagrani yapri semao chwng naharwi bono logi ri thangnai thwiyasak jora Tiprasa yoksama mayasak hai se. Chini one last fight tabuk paya kho. Chini one last fight aphuru wngnai, jephuru Tiprasa rok Greater Tipraland tei Indian Constitution permanent solution manai, aphuru wngnai chini one last fight hai se. Abo norok jotono poito ma chanai, poito ma tongnai, kha ma loknai hai se. Abono karwino ang tini norok jotono haino hai hambai, norok tini o deputation phaimani bagwi ang koinai thang tini bo. Kaham kwrwng khe thangwi, gari gura kaham khe malkhung rok chalok laiwi, nogo kaham kwrwng khe sogwina bagwi ang Ishwar ni thani nokni thani suri jao, norok jotono kaham kwrwng thangwi, chini bwskango, chini jekuno bubagra bai dagimani yagulo, central bai dagijakmani yagulo, chwng abono teibo kwrak kaham khe chwng teibo choba ma khlainai hwnwi ani kok orono paikha, jotono khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, TWF, YTF, TISF ayuk lokthung, Tiprasa teibo kuchugo kanang thung, Tiprasa datino mwthangjana.